Eesti televisioonis on aastakümneid kestnud traditsioon, et uusaasta esimesel päeval näidatakse värskeid Eesti filme. Sulev Nõmmiku komöödia Mehed ei nuta on eetris 1. jaanuaril 1969. See lugu unetuse käes vaevlevate meeste seiklustest kõrvalisel saarel asuvas ravilas muutub filmisõprade unustamatuks lemmikuks. Mehed ei nuta on tänapäeva publiku jaoks üldse kummaline retrofilm, sest vähesed mäletavad neid imeelused aegu, kui ametiühing jagas tasuta sanatooriumi tuusikuid ja haigeks sai ennast tunnistada suhteliselt kergelt ja haige oli hea olla, sest ühiskonnas valitses arvamus, et haiget tuleb aidata ja nõukogude haige tundis oma õigusi. Sulev Nõmmiku ja Enn Vetemaa kirjutatud stsenaariumi idee on laenatud Moskva kirjaniku Vladimir Saanini jutustusest Lõbusate Robinsonide saar. Kui Mehed ei nuta on valmis, süüdistab Saanin Eesti telefilmi oma huvide kahjustamises. Sest sama jutustuse ainetel tahetakse teha veel üht filmi ka Moskvas. Vene kirjaniku materjalist ei võtme ühtegi malendit, sest malendid niisugused nagu meie näitlejad. Kõik, kes seal olid, ühesõnaga malendid olid meie omad, me võtsime malelaua, võiks piltlik öelda, sest malelaud selles oli tinglik. Malelaud oli see, et selles jutus oli niisugune asi, et haigetel öeldi, et nende haigla on saarel, et nad seda ära ei saa, aga tõeliselt oli pool saar. Ja võt, see inspireeriski. Nõmmikud ega me muud ei laenud, ühtegi vaasjatega ei vanne, me sealt ei võtnud. Mehed ei nuta käsikirja algne pealkiri kõlab. Somnolentsia ehk unetute meeste uniseks muutumine saladuslikul saarel või vastupidi. Väga suur kunstilis, muusikalis, populaarteaduslik poolpanoraam film. Film läheb 1968. aasta suvel tootmisse kui kinokomöödia Tere tulemast, haigutus. Estonia teater on Sulev Nõmmiku loominguline kodu. Estoniast kutsub ta mitu osatäitjat ka filmi Mehed ei nuta. Kui juba tükki kirjutamise ajal on arvestatud kindlate näitajatega, siis mida sa seal täna otsid, mis sa teisi nii väga valiki. Ainult ja need, mis me valisime sinna juurde, mõned kõrval tegelased, ega need eriti veenvad ei tulnud ka. Sulevil oli tõesti võetud sinna osatäitjateks peaaegu Eesti komöödia näitlejate koondis. No võtame vanameister Ants Lauter, Endel Pärn, Kalju Karask, Sulev Nõmmik, Vello Viisima, Ervin Aabel, Liia Laats, Helmut Vaag ja nende auväärses seltskonnas ka mina olin peaaegu et õpipoisi seisuses. See oli muidugi ääretult tore selliste meistrite kõrval esineda. Ma olen valmis teie heaks tegema kõik, mida te soovite. Häbitu! Minu töötajad võrgutama! Doktor, ma ei luba sellel lurjusel ennast kanda. Ma keeldun kategooriliselt sõitmast teie kanderaamil. Ants Lauter on esimesed kinorollid teinud juba 1920. aastatel. Ta on filmides kehastanud tehase direktoreid ja muid kõrgeid ülemusi. Sulev Nõmmiku võtteplatsil mängib Lauter pesuehtsat bürokraati lausa mõnuga. Ma märkan seltsimeeste nägudel tõsist entusiasmi, kas ole? Tolle ja näitlejad on hiljem oma memuaardis imestanud, et kuidas Ants Lauter läks sinna mängima. Lauter oli selline inglise kooliga Eestiast peale tõsine lavastaja, aga just tema selline surm tõsidus andiski ühe väga olulise nüansifilmile. Aastaid 1968 kuni 1972 peetakse Sulev Nõmmiku loomingu tippajaks. Sama periood on ka loominguline hiilgeaeg mitmele kuulsale estraadikoomikule, nagu Vello Viisima ja Ervin Aabel. Paljudest seenidest tehti mitmeid tuubelvõtteid ja väga sageli ma märkasin seda, et tema osa lähendamised ei kordunud. Nii et suur näitleja, suur koomik. Ma oma romaanides mõtlen oma tegelased ise välja, aga tema kujutas suurepäraselt, mida saab Aabel mängida ja ta kirjutas niisugust asja, mida Aabel saab mängida. See on võibolla mõneti natuke odav tee, aga teistpidi ta annab head vilja. Nii et ega sellepärast
Aabel jäigi see kuulsus külgega, ta ei ole Hamletit kunagi elus saad mängida. Isegi surnuid siin ei austata. Oleks võinud vähemalt silmadki kinni suruda. Igalt ühelt tuli midagi. Näiteks Aabel leiutas ise, et ta hakkab kadakat välja sekutama maa sees, kui ta mäletas niisest kohta. Ja see lause, et botaniseerima, see oli jälle lautere enda lause. Nii et nad kuidagi elasid osadesse niivõrd sisse, et ei olnud nendega raske töötada. No ja küll, ma lähen siis botaniseerima. Komöödia võtetele kutsutakse osatäitjaid, kellel puudub professionaalne näitlemiskogemus. Kuid see eest on olemas kaasa sündinud koomiku talent. Nagu näiteks heliloojal ja muusikateadasel Leo Normetil. Ta pillas niisuguse fraasi, et ei saa huvituseta märkida, et Eino Tamberg tegi keskpäevases praamis ka rolli, aga ma tahan näidata, et ma pole sugugi kehvemast puust muuseas. Filmis oli niisuguseid kohti, mis me kohe Normetilt maha kirjutasime. Tema suust tuli niisuguseid asju. Meil oli mingi minu tavaline lause, vaatasid seda maja, kus nad elama peavad röömima. Ja tema ütleb, milline kaunis ajahambas puretud hoone. Vaata kui kena ajahamba poolt puretud talu. Põhilised võtted tehakse Muhuma rannikul Kõinastu laiul. Väga palju tekis improvisatsiooniliselt teksti ümberkujundamist sellest, et noh, et kuidas see seen mängiti seen läbi ja siis alles nähti, et seda saab kuidagi hoopis teistmoodi, et seda saab hoopis palju sisukamate sõnade ja kõige muudega teha. Sulev ei olnud niisugune diktaator, režissör, et pidid täpselt kohe sellest stsenaariumist kinni pidama. Kui oli seal suupäraseks kujundatud laused, siis ta lubas neid teha. Ma mäletan, selle lambaga oli igavane tegu, kui ta pidi Ervin Abelit jälitama. Pane nüüd lammast inimesele järele jooksma. Ma nõuan viivitamatult, et see loom pandaks lühema ketti otsa. Hea film ei saa sündida ilma kaunite daamideta. Meditsiiniõe Helle rolli palub Sulev Nõmmik Tallinna moemaja tippmodelli Helle Juksari. Ja muuhulgas ta oli ka meister sportlane iluvõimlemises. Seda näitas tema sirge rüht ja oskus käia. Tema käik oli tõesti väga daamilikult elegantne. Väga loomulikult ja toredasti rääkis teksti, sulandus seenides väga loomulikult sisse. Siia nüüd mul õnnestunud arste vältida. Võiks teda see vältida? Helle. Huvitav, miks te mind Helleks nimetate? Sulev Nõmmik tahtis sellest alati väljendada ja realiseerida. Tal oli väga palju energiat nagu vaka all. Ma ei tea, kas siin luges ka see tema väike kasv, et ta tahtis sellest realiseerida. Nii on meeste kohta öeldud. Ma ei oska seda öelda. Aga ta lavastas Estonias operite ja miks siis mitte ka teha filmi. Mehed ei nuta on Sulev Nõmmiku debüütfilm. Menukad on ka tema järgmised komöödiad. Noor pensionär ja siin me oleme. Nõmmik unustatud filmide hulka kuulub 1975. aastal lavastatud muusikaline lastefilm Jõmm, millest on tehtud üksnes venekeelne variant. Ta oli väsimatu. Ta oli täiesti väsimatu. Ma ei kujutagi ette, palju ta vahel ööpäevas magas. Minu mõelest temal ei olnud üldse niisugust aega, kui tema istus maha ja mõtles oma nende asjad üle. Need tulid tal kõik käigu pealt. Töö käigus mõtles ta ümber, järsku, tegi pöördeid, mida praegusel ajal nagu ei saa endale ükski reisse lubada. Filmi tegemine oli tal noh, niisuguse või ja vorsti või leiva peale saamise küsimus. Aga tegelikult ei kannatanud ta üldse, kui tema kulul nalja tehti. Nõmmikul oli tõeline rahvamenu. Samas, kriitika ei hinnanud tollal madalaid žanre. Tavaliselt esin ta lihtsalt lollust. Ka ametlik tunnustus oli väga visa tulema. Ma kardun arvama, et sellisel moel ennast üles töötanud mehel on väga hell tunne igasuguste kriitika noorte suhtes. Nii et tema eluloos
ja kunstnikuks tõusmises peituvad need vastused, miks ta oli väga hell. Me olime kõik noored, alustasime tühjalt kohalt ja keegi ei tunnud asja. Kõikidel elualadel toimus praktiliselt katse-eksitusmeetodil töötamine. Ja keegi ei pannud ka näitlejate poolt ega kellegi kõrvaltvaatajate poolt pahaks, kui midagi näiteks kas või kinotehnika poole pealt peagi nässu läks. Seda juhtus ka sageli. Ja see seltskond elas nagu koos. Ei olnud mingit vahet, kes on näitleja, kes on valgustaja, kes on assistent, kes on reisisel. See kõik oli täiesti üks seltskond. Kakoi jäsek? No, kapitaan. Kapitaan. Seal saarel inimesed on see vangis. Türma. Storm. Välismaa laevakaptenina esinev poluklott ja mälumängur Hardi Tiidus räägib väljamõeldud keeles. Mehed ei nuta paljud eestikeelsed laused on hiljem kinnistunud rahva keeles ja meeles. Populaarsed filmikillud pakuvad tänapäeval huvi ka teadlastele. Killud, mis filmides tulevad ja lähevad rahvasekka, neid võiks kõige rohkem võrrelda vanasõnade või anekdootidega. Et neis on mingisugune selline üldine mõte, mis inimestele korda läheb millegi pärast või vähemalt selles kindlas kontekstis, kus need kasutatakse. Kirvest! Antke mulle kirvest! Mõni kild on väga laialdaselt kasutatav, ühesõnaga sobib paljudesse kohtadesse vahele panna. Ja mõni teine on väga vähe kasutatav. See saar ei olegi saar. Ei olegi saar. Oigu tore. See on rohkem pool saare moodi saar. Nad on ikkagi selline rahvaluule vorm, ütleme nad sellel hetkel, kui nad on rahvas uhu läinud, siis nad on juba rahvaluule, ehk siis rohkem kirjanduslik või kunstiline, folkloorne nähtus, kui puhtalt keeleteaduslik või grammatiline nähtus. Saate palun kande raam! Professor sai värske õhu mürgituse! Mõned on ilmselt ajastupõhised ka, nagu seltsimehed naised. Seltsimehed naised. Väike, igatahes tagasihoidlik, aaskäuking. Ta võiks olla kasutatav isegi praegu humoorikas võtmes, aga kindlasti nõukogude ajal ma arvan, et oli tema selline kasutus ulatus palju laiem, teda sai nagu humoorikalt igale poole pista vahepeale. Igatahes! On igatahes tagasi minek. Me igatahes keeldume siin kauem viibimast. Killuga elab kaasas kogu see visuaalne maailm. Muide suudeldes daami kätt, ei tõsteta mitte kätt, vaid langetatakse pea. Ah, sakurat. Keeline osa on päästik, mis vallandab selle situatsiooni, need karakterid, need sotsiaalsed suhted selles hetkes, kes ütles kellele mida, miks ta ütles ja mida ta sellega tahtis väljendada. Jah, igatahes. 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 Ja igatahes. Vahest mõni kild on väga lühike, nagu see igatahes, eks ole. Isenest see sõna, kui sõnaraamatusse vaatad, aga seal ja selle tähendust järgi vaatad, seal ei ole mitte midagi naljakat. Aga kui see suudab vallandada selle mälupildi tegelasest, kes seda ütleb, mis moodi ta seda ütleb, kellele ta ütleb, siis see mängi. Ilma sellet teda ei mängi. See on lihtsalt sõna, nagu sõnaraamatu sõna, tühi, elutu, mingisuguse oma sõnaraamatu tähendusega. Aga killul tuleb see tähendus tuleb filmi kontekstist. Aga kas on õige just täna sõita? Võiks edasi lükata? Miks? No sellise tormiga. Kus see torm teil on? Aga kui tuleb? Siis upume ära. Teie ka upud? Jah, upun küll. See on väga hea, siis teine kord olete ettevaatlikud. Seltsimehed, minu arvates igatahes. Igatahes teie ärge, igatahes agiteerige, igatahes. 1968. aastal valmib mitu Eesti filmiklassikasse kuuluvat mängufilmi. Valmistutakse kevade ja Viimse reliikvia tootmiseks. See oli üldse Eesti kultuuri tõusu aasta, kui me märkame teisi filme. Siis oli samas komaras kevade ja limahunt ja inimesed sõnuri sinelis. Mehed ei nuta
võetakse ajakirjanduses vastu üsna sõbralikult. 1968. aasta filmitoodangu kokkuvõtetes tõstetakse filmi kui ainukest komöödiat eriliselt esile. Sulev Nõmmiku debüütfilmi vastuvõtul Eesti Telefilmi toimetuskolleegiumi koosolekul märgib Tatjana Elmanovic. Mehed ei nuta leiab kindlasti oma koha Eesti komöödiafilmi arenguloos. See on tabav hinnang. Mehed ei nuta on jätkuvalt populaarne ka rohkem kui 40 aastat pärast esmaesitust. See film võeti juba telekolleegiumis vastu teatud pika nurkaga. Siin võeti mitu põhjust. Üks on, et komöödiat hinnatakse alati nõrgemalt kui tragöödiat. Ja seda võib täiesti mõista, sest inimene naerab eluaeg, aga sureb üks kord. Meeldinuta on täis magedust ja labasust, aga nii head labasust kui seal meil praegu ei olegi. Ja nii tollal kui praegu selle filmi labasus mõjus ja mõjub väga eluliselt, väga kontsentreeritult, väga loomulikult ja väga sõnniku lõhnaliselt. Selle filmi kriitikutel oli õigus siis, kui film välja tuli, omas ajas. Ja on õigus praegu, et ta on hakanud seda endama, sest aeg on muutunud. Miks ta praegu, see noorte, kes meist nii väga erinevad, miks ta nende mooles on niisugune lausa kultus film, mis nad kasutavad seal olevaid lauseid ja vaatavad seda korduvalt. Ja tähendab, et uuem või kaks korda noorem põlvkond mingisse asjasse kiindus, seda on juba eriti arva juhtu. Meedi Nuta võib pidada tõesti kuulutus filmiks, kuna ta on läbi teinud teekonna kõrge avalikuse poolt tõrjutud filmist täiesti omaks võetud filmini. Nii et Meedi Nuta teekond on selline tüüpiline kuulutusfilmi teekond. Tähelepanu, tähelepanu. Täna hommikul algab haigete vastuvõtt uude õige peatselt avatavasse eksperimentaalsanatooriumi. Televisioon tõesti teeb seda tänuväärset tööd, et ikka toob aga häid asju, vanu häid asju, aga jälle uuesti ja uuesti ja üritab luua seda, et me jagame jälle taas tuletame meelde või jagaksime ühte sama kogemust ja seetõttu kindlasti säärased pühade ajad on see aeg, kui tasub näidata vanu asju üle. Sellepärast, et siis see asi elab jälle edasi, kuna pühade ajale enamasti on kõik kodus, erinevad põlvkonnad on kodus, pannakse see vana asi peale, vanad vaatavad, et on sellepärast, et teavad, et on hea ütled noortele, vaadake ka, võibolla jäävad vaatavad ka ja tekib see sama. Kultuuri järjepidevus nii-öelda kestab. Et sellised teatud nii-öelda kalendri hetked on need, millega tasub tõesti lasta edasi kesta asjadel, mis väärivad edasi kestmist. Miks see maailm küll kummuli käis? Ei ole pimedust, ei ole valgust. Ei ole lõppu, ei ole